Eh bien, j'espère que vous avez toutes et tous passé un joyeux Noël, du moins pour autant que les circonstances actuelles le permettaient. Dans quelques jours, nouvelles agapes avec le réveillon de la Saint-Sylvestre. Et pour patienter jusqu'à jeudi soir, je vous propose, comme les années passées, une opérette. Cette fois, j'ai choisi de vous diffuser de larges extraits de La fille de Madame Angot, une opérette, ou plutôt un opéra comique d'ailleurs, composé par Charles Lecoq et créé à Bruxelles en 1872 et qui a connu un très vif succès. Alors on y rencontre Madame Angot, personnage traditionnel du théâtre du XVIIIe siècle, qui incarne le type comique de la marchande des Halles parisienne parvenue, on va dire, mais aussi deux personnages historiques ayant réellement existé et qui sont le chansonnier Ange Pitou et la comédienne Mademoiselle Lange, tous les deux ayant vécu au moment de la Révolution et en particulier sous le Directoire, à l'époque où se déroule la pièce. Alors cette pièce, justement, elle raconte les déboires de Clairette, la pétillante fille de Madame Angot, promise au perruquier Pomponnet, mais amoureuse secrètement de Ange Pitou. Alors je ne vous en dis pas plus, je vous laisse en compagnie de Jésus Etcheverry, son orchestre et ses chœurs, ainsi que de Lynn Cumia dans le rôle de Mademoiselle Lange, Claudine Collard dans celui de Clairette, Henri Leguet dans celui de Ange Pitou, Robert Lilti dans celui de Pomponnet, Mathilde Casatsu dans celui de Amarante, et tiens, Jacques Charon, le comédien Jacques Charon, dans celui de Trénitz.
Marie, pour 100 000 raisons. Elle était adorée à la halle aux poissons. Jour de fête et dimanche, quand on la sticotait, les deux poings sur la hanche, elle se disputait. Très jolie, peu polie, possédant un gros magot, en gueule, forte en gueule, telle n'était Madame Mangot. Très jolie, peu polie, possédant un gros magot, en gueule, forte en gueule, telle n'était Madame Mangot. En ballon elle monte, la voilà dans les airs, et plus tard elle affronte les mers et les déserts. Au Malabar captive, la croyant veuve, hélas, on veut la brûler vive. C'est la mode là-bas. Folle et grave, elle le brave, ballon, tempête et fagot. Le tonnerre n'eût pu faire reculer Madame Mangot. Folle et grave, elle le brave, ballon, tempête et fagot. Le tonnerre n'eût pu faire reculer Madame Mangot. Enfin toute sa vie, elle a voyagé, mais c'est surtout en Turquie qu'elle eut un vrai succès. Malgré ses 500 femmes, le sultan certains soirs, brûlant le mille flammes, lui jeta le mouchoir. Très jolie, polie, ce de gros magot, pompée gueule, fort en gueule, tel était Madame Mangot. Très jolie, polie, c'est un gros magot, pompée gueule, fort en gueule, tel était Madame Mangot. Eh bien, Clairette, que dis-tu de ce jour de fête? Ce que j'en dis, sans embarras, allons parle, je ne sais pas.
tellement j'aimais Clairette, mais dois-je mourir de chagrin quand peut-être une autre conquête peut me venger de son hymen? Ce billet parlant à mon âme, d'un style qui n'est pas commun, pour trahir une noble dame exhale le plus doux parfum. Certainement j'aimais Clairette, et certes je n'ai pas changé, certainement je la regrette, mais une autre m'a protégé. Cela prouve qu'elle est puissante, or sans beauté pas de pouvoir. Conclusion, elle est charmante, or que je brûle de la voir. Certainement j'aimais Clairette, mais elle se marie, hélas. Faut-il qu'un scrupule m'arrête quand elle-même n'en a pas? Et puis l'inconnu là peut-être ou pour nous un charme divin, et l'inconnu pour les connaître. Au rendez-vous j'irai demain, au rendez-vous j'irai demain. Renoncer à Clairette, à sa conquête qui m'appelait. Et nous verrons lorsque Clairette sera Madame Pomponnet. Oui, nous verrons lorsque Clairette sera Madame Pomponnet. On se rassemble, et ce moyen que nous cherchons, en le cherchant tous deux ensemble, peut-être nous le trouverons. Pour être fort, on se rassemble, et ce moyen que nous cherchons, peut-être nous le trouverons. Cherchons ensemble, et ce moyen que nous cherchons, peut-être nous le trouverons. D'abord je puis tomber malade. Vous avez l'air de vous porter si bien. Certes, c'est un mauvais moyen. Une inutile reculade. Non, ce n'est pas cela. Madame Angot n'aurait pas trouvé ça. Madame Angot n'aurait pas trouvé ça. Voici peut-être quelque chose. Si j'assommais votre futur époux, l'assommer? Qu'en dites-vous de ces moyens que je propose? Non, ce n'est pas cela. Madame Angot n'aurait pas trouvé ça. Madame Angot n'aurait pas trouvé ça. Si vous disiez à Pomponnet, renoncez à ma main vous-même, ou bien avec celui que j'aime, je vous ne tromperai. Ça se fait, mais ça ne se dit pas. Hélas, nous ne trouverons pas. Où serez-vous? Laissez-moi faire. Si rien ne vient rompre cette union, au moment où monsieur le maire nous dira la phrase ordinaire, au lieu de oui, je dirai non. Vous direz non? Je dirai non. Vous direz non? Je dirai non. Ah, tant de charme et d'audace. Il faut que je vous embrasse. Non, monsieur, daignez songer à mon bouquet d'oranger. À ce bouquet, lorsque j'y songe, c'est pour en faire un doux mensonge. Clairette, un baiser de vous.
Enrichissaient leurs partisans. Ils avaient maintes favorites, sans flatteur mille courtisans. Sous le directoire tout change, pourtant ne vous y fiez pas. On dit mademoiselle Longe, la favorite de Barras. Barras est roi, Longe est sa reine. Ce n'était pas la peine, ce n'était pas la peine. Ils n'ont pas la peine, assurément, de changer le gouvernement. Barras est roi, Longe est sa reine. Ce n'était pas la peine, ce n'était pas la peine. Ils n'ont pas la peine, assurément, de changer le gouvernement. Pour épuiser la France entière, les rois avaient des financiers. Et Barras à la rivaudière qui paye tous ses créanciers. Seulement ce qu'on ne dit guère, c'est qu'on dédie des tribunaux. Barras paye la rivaudière avec les biens nationaux. Voilà comme cela se mène. Ce n'était pas la peine, ce n'était pas la peine. Non pas la peine, assurément, de changer le gouvernement. Voilà comment cela se mène. Ce n'était pas la peine, ce n'était pas la peine. Non pas la peine, assurément, de changer le gouvernement. Des favorites infidèles, on sait quelles étaient les mœurs. Les rois étaient trompés par elles, aujourd'hui sommes-nous meilleurs? Non, car l'amour est hypocrite et la rivaudière est chérie. Un corridor de la favorite, il est dit tout les favoris. Il chiffonne la souveraine, ce n'était pas la peine, ce n'était pas la peine. Non pas la peine, assurément, de changer le gouvernement. C'était le premier acte de La fille de Madame Angot de Charles Lecoq sur RVL. Nous en avons entendu l'ouverture et la légende de la mère Angot, puis la chanson de Clairette, Je vous dois tout, le rondeau de Ange Pitou, Certainement j'aimais Clairette, le duo Clairette et Pitou et la fameuse chanson politique Jadis les rois, race proscrite. Voici à présent le deuxième acte avec toujours les solistes, le chœur et l'orchestre placés sous la direction de Jésus Echeverry.
à raconter d'impositions sans égale, que j'ai bien vite au cachet acheté toute l'histoire de la halle et le catéchisme poissard qu'on nous retirant à l'écart. Avec innocence et cynisme, nous débitions à qui le mieux. C'est même le seul catéchisme que nous savions bien toutes deux. Jour vendu de notre enfance, où nous disions maman, papa, jour de bonheur et d'innocence. Ah, que vous êtes loin des gens, ah, que vous êtes loin des gens, ah, que vous êtes loin de nous déjà. Maintenant que je suis puissante, on fait des chansons contre moi. Et c'est hélas moi qui les chante, c'est moi qui dis du mal de toi. Je ne t'en veux pas, petite, mais dans ce bienheureux temps, je t'aurais répondu vite sur le ton de tes parents. Et dis donc, Mademoiselle Trognon, si tu parles sur ce ton, allons de l'eau, je te crève le chignon. Et dis donc, Mademoiselle Trognon, si tu parles sur ce ton, allons de l'eau, je te crève le chignon. Et moi je t'aurais répondu, tiens, voyez dans cette vertu qu'a les bras et les jambes nues. Est-ce que ça ne serait pas Vénus? Est-ce que ça ne serait pas Vénus? Tu viendrais sortir des eaux pour effrayer les pierrots. Oh, vraiment, oh, c'est charmant. Oh, vraiment, oh, c'est charmant. Vraiment, c'est charmant. Oh, c'est charmant. Ceci vaut mieux en vérité que le ton de la bonne société. Ceci vaut mieux en vérité que le ton de la bonne société. Ah, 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 les portes closes n'ont jamais on ne saura ce que l'on appelait de choses dans cette potion-là. Ah, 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 les portes closes n'ont jamais on ne saura ce qu'on apprenait de choses dans cette potion-là. Jamais rien n'égalera à cette raison-là. Jamais rien n'égalera à ce souviens-toi de cette circonstance. Un jour nous apprimons encore que le père Angot était mort 30 mois avant ta naissance. Et toi te souviens-tu, machin, d'une histoire plus singulière, en cherchant même, en cherchant bien, que nous n'avons jamais pu savoir le nom du tien. Ah, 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 les portes closes n'ont jamais on ne saura ce que l'on appelait de choses dans cette position-là. Ah, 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 les portes closes n'ont jamais on ne saura ce qu'on apprenait de choses dans cette position-là. Jamais rien n'égalera à cette raison-là. Jamais rien n'égalera rien n'égalera c'est heureux, c'est heureux. Voyons, monsieur, raisonnons politique. Parler politique avec vous, Et pourquoi pas? mais entre nous, c'est un sujet peu poétique. Je veux pourtant savoir pourquoi, lorsque vous êtes devant moi, l'ancien
passe là, si le nouveau régime est là, il est charmant car il n'opprime que par l'éclat de ses beaux yeux. En le voyant si gracieux, si doux, si bon, si généreux, comment ne pas être du nouveau régime. Vous rôdez mon cœur à l'espérance que tout regret soit effacé. Allons, poète du passé, rajeunissez avec la France. Voyez ce qu'elle vous promet. Mais la vieille France m'aimait, sera j'aimée de la nouvelle. Oui, je vous en suis quasiment. Elle vous aime d'adoration. Et c'est moi qui parle pour elle. Oh, ne me dites pas cela, si la nouvelle France est là, eh bien je la trouve sublime, et lorsque je l'admire en vous, je rêve le sommet le plus doux, le paradis s'ouvre pour nous. Voyez, je tombe à vos genoux. Du nouveau régime. Nous sommes des modèles. Un régiment ne nous fait pas peur. Ah bravo! Calmez cette frayeur. Je vous présente une recrue, le chansonnier qui dans la rue fronde les habits du pouvoir. Que lui faut-il que je réponde? Mais il n'a pas de collet noir, il n'a pas de perruque blonde. Mais il n'a pas de collet noir, il n'a pas de perruque blonde. Quand on conspire, qu'on s'en fait, on peut se dire qu'on
annoncé du nouveau. J'ai vu de ma fenêtre et cernant à demeure un régiment de hussards Augereau. Les hussards Augereau, sauvons-nous, sauvons-nous. C'est horrible! La maison est cernée, et fuir est impossible. La maison est cernée, et fuir est impossible. Fatale destinée, on nous aura vendu. La maison est cernée, et nous sommes perdus. Perdu, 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 perdu. Non, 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 non! Nous sommes sauvés! Et comment? Pour dérouter cette horde féroce, improvisons un bal de noces. Improviser un bal de noces. Et voici les époux tout trouvés, mais ces collets qui trahissent la fronde, et ces perruques qu'ils vont voir. Bah, au diable le collet noir, au diable la perruque blonde. Au diable le collet noir, au diable la perruque blonde. En avant contre la clique, des muscadins de Paris, soldats de la République, combattons ses ennemis. En avant contre la clique, des muscadins de Paris, soldats de la République, combattons ses ennemis. Les voici. Les salons sont illuminés. On ouvre toutes les portes. Allons, messieurs, la main aux dames. Oh, la valse. Oh, c'est la valse de Catufo en jouant à folle Paul d'honneur. Tournez, tournez, qu'à la valse on se livre, elle charme, elle enivre, les cœurs passionnés. La valse on se livre, elle Que voulez-vous par lui? Que signifie? Les conjurés qui sont ici. Du directeur d'Arras, en moi voyez une amie, et nos conjurés, les voici. Un bal de noces aujourd'hui nous rallie, vous le troublez, illustres inconnus, mais les soldats d'Égypte et d'Italie doivent partout être les bienvenus. Ô citoyennes parisiennes, vous ne pouvez inspirer nul effroi. Choisissez vite, on vous invite, et vous, monsieur l'officier, avec moi, tournez, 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 tournez.
s'arrête. Moi, rien. Un mot et je m'arrêterai. Non, rien vous dis-je, c'est un vertige. On me trahit, mais je ne veux jamais. Oui, je ne veux jamais. Vous êtes toujours sur RVL 103.1 et nous venons d'entendre des extraits du deuxième acte de La fille de Madame Angot de Charles Lecoq. Après l'ère de Mademoiselle Lange, Les soldats d'Augereau, après la romance de Pomponnet, les deux duos entre Clairette et Ange Pitou d'une part et entre Mademoiselle Lange et Ange Pitou d'autre part, et puis enfin le chœur des conspirateurs et la grande valse finale, voici le troisième acte avec l'air de Clairette de Madame Angot, Je suis la fille, le duo des lettres, la scène de la dispute et le chœur final. C'est la fin de cette émission, je vous laisse avec Jésus Etcheverry, son orchestre et son chœur, ainsi qu'avec les solistes, et je vous souhaite une fin d'année aussi agréable que possible, un joyeux réveillon, et je vous retrouve tous l'année prochaine pour de nouvelles éditions de Classe Classique, et joyeuses fêtes à tous. Vous aviez fait de la dépense pour me donner de l'innocence, de la candeur, et journellement je vous en donnais pour votre argent. Je faisais preuve de modestie, je baissais les yeux à tout moment, mais ce n'était pas dans mon tempérament, vous savez d'où je suis sortie. De la mer en gros, je suis la fille, et la fille en gros, tiens de famille, Regardez-moi, placez-moi, le soir à mademoiselle en gros. Regardez-moi, placez-moi, le soir à mademoiselle en gros. C'est la mère en gros, c'est la fille, et la fille en gros, tiens de famille, Regardez-moi, placez-moi, le soir à mademoiselle en gros. Regardez-moi, placez-moi, le soir à mademoiselle en gros. Vous alliez donner, je confesse, un mari digne de ma tendresse, mais j'en ai mais un autre, et quoi voulez-vous, ça ne dépend pas de soi. Or mon choix n'étant pas le vôtre, et nous sans dire oui ni non, j'ai préféré me faire mettre en prison, et n'épouser ni l'un ni l'autre. De la mère en gros, je suis la fille, et la fille en gros, tiens de famille, Regardez-moi, placez-moi, le soir à mademoiselle en gros. Regardez-moi, placez-moi, le soir à mademoiselle en gros. c'est la mère en gros, c'est la fille, et la fille en gros, tiens de famille, Regardez-moi, placez-moi, le soir à mademoiselle en gros. Regardez-moi, placez-moi, le soir à Cher ennemi que je devrais haïr, que je devrais faire impunir, je dois vous l'avouer, car feindrait inutile. Pour vous mon faible cœur brûle d'un feu nouveau. À 9 heures ce soir, soyez à Belleville, au bal de Calypso. En y trouvant moi-même oublié nos abus, et ne trahissez plus la femme qui vous aime.
je se dit et que voilà n'est pas de vous. Écoutez celui-là. Je ne suis rien qu'un rêveur trop sensible, sans avenir et sans ambition. Mais je vous aime d'adoration. Vivre sans vous me serait impossible. Il est loin de votre château, loin du tumulte et du bruit de la ville. En petit bal à Belleville, vous y pourriez incognito venir en dame de la halle et là vous faire mon égal, caché à l'ombre d'un berceau. Vous bonne parmi les meilleurs, vous déciderez de mon sort. Si vous ne venez un heure, à 10 heures, je serai mort. En vérité, c'est à me rendre fou. Et c'est signé. Voyez, oh je Oh, piteux, c'est affreux, oh, c'est affreux. On nous a dit renseigner. Oh, c'est affreux, oh, c'est affreux. Pour nous mettre tous les deux. On nous a dit renseigner. Pour nous mettre tous les deux. Oh, c'est affreux, c'est indigné. fuyons, s'il en est onze encore. Fuir, et pourquoi non rester avec moi? Je vous aime, je vous adore. Je vous aime, je vous adore. Maintenant, j'ai dit mon secret. Malheur, malheur, à qui le trahirait? Ah, le premier qui nous arrête, malheur à lui. Ah, c'est donc toi, Madame Barras, toi qui fais tant tes embarras. T'avais déjà deux amoureux, l'un pas très jeune et l'autre vieux. Mais comme t'avais pas assez de choix, et maintenant qui t'en faut toi, eh bien prends le bonjour au sang, c'était les prises de son museau. Il m'appartenait, c'est bien, mais on te le donne pour rien. Je te le donne pour ce qui vaut, et c'est bien là le galon qu'il faut. Pour le coup qu'on en cause et qu'on dise partout, c'est que pas grand-chose, c'est que pas grand-chose, c'est que pas grand-chose avec rien du tout. Mais voyez dans cette ingénuité, cet enjeu de perversité, trouvez-vous pas que par son jargon, elle scandalisait toi, dragon? Fallait donc dire fleur de péché, qu'avec ton air effarouché, t'avais tout tombé sur les yeux, reliqué sa peine amoureux. Pour que tu le gardes en ton pouvoir, je ne me serais pas laissé voir, car pour qu'on admire tes appas, il faut que les miennes se montrent mal. Tu comprends, je suppose que ça t'étonne beaucoup, qu'après qu'il n'y a pas grand-chose, qu'après qu'il n'y a pas grand-chose, qu'après qu'il n'y a pas grand-chose, mais une rien du tout. Ah, c'en est trop. Mes compliments, ma chère. Ah, juste ciel, qu'est-ce que c'est que ça? Ça, c'est la rivaudière. La rivaudière? La rivaudière? La colère m'exaspère, trembler puisque je sais tout.
patience, ma vengeance va vous attendre partout. Ta vengeance, ton silence vaudrait mieux, à mon avis. Ta foi d'homme, je t'assomme au premier mot que tu dis. Moi j'espère, n'emmenez pas l'emportement, où je pense au silence pour aider l'emportement. La colère m'exaspère, n'emmenez pas l'emportement, où je pense au silence pour aider l'emportement. J'espère qu'on va se terminer par l'emportement. Assez de bruit et de scandale. L'ange t'attend. Tu daignes la toucher. Rappelle-toi donc à la halle, on s'agonie sans se fâcher. C'est vrai. Et ça plus. Silence, silence, si vous ajoutez un seul mot, je vous accuse du complot dont cette nuit je connaissance. Nouvelle dame de la halle, j'improvise une fête, et c'est moi qui régale. Attendez, mes amis. Que vois-je? Vous pleurez, mademoiselle. Moi, non, Si fait, je le vois bien. ce n'est rien. S'il se répandait l'infidèle, si près de vous, il osait faire un pas. Vous ne me connaissez pas. Non, vous ne me connaissez pas. Oui, je pleurais de rage et de regret, d'avoir pour un volage refusé pomponnet. Ce matin, les lui tendre, il la mépriserait. Si j'osais la lui rendre, il la refuserait. Moi, mademoiselle, je suis fidèle et je comprends mes intérêts. Vive, vive, ce qui m'arrive, ça vaut mieux avant qu'après. Elle m'échappe, mais j'espère qu'elle fera comme sa mère. Attendons, nous verrons. On a défoncé les pétales et de l'intense on attend le signal. Ah, bravo, que ce joyeux bal soit celui de nos épousailles. Et l'on se marie aujourd'hui. Qui donne la mère en haut, c'est la fille, c'est la fille. Et la fille en haut